Ginlalauman nga maabot ng 201 nga ihapin mga tricycle driver sa syudad ng Borongan ang kinarawat in 5,000 pesos nga ayuda pinansyal hagin dumarang extensyon ng cash relief assistance year distribution ang Department of Social Welfare and Development DSW the Regional Field Office 8 aging buhat na multi-purpose gym government complex sa Barangay Campisawa syudad na naglabay nga adlaw. Ini nga CRA distribution in kasugbungan DSW DRFO 8 ang lokal nga pamunuan pinagyan City Social Welfare and Development Office. Samtang hulos ang pagpapasalamat ni Mr. Cristobal Afable, Presidente Central Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, Syudad ng Borongan, nga daw Gobyerno Nasyonal, ilabi na DSWD, paghahatag hiningay gayon ng mga trike driver syudad nga makatagamtam, hininga ira ginuungarang nga ayuda pinansyal, nga magagamit it pagbaton it ira matag-adlaw nga mga panginginhanglan sugarit gasolina ug pagkaon. Sanglit sigon pa ni Afable na lilipa ini karasi trike drivers nga nahiupod na ang mga nakabenepisyo na sabi nga ayuda hagin dumarang extension it CRA distribution ng DSW DRFO 8 manunumduman nga hasyakan nga cash relief assistance distribution ang nasabi nga buhatan han Abril 8 maabot hantuhin 1,049 na nihapan mga tricycle driver syudad ng Borongan ang ginlalauman nga nakabenepisyo. Para sa Bagong Pilipinas, Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.